Nyang nyoe hamba Allah nyang mantong na mengharapkan kasih sayang Allah kepada pribadi dan keluarga geutanyoe. Lôn mengajak siapa pun secara terbuka kepada saudara-saudara ulôn tuan nyang seiman seakidah, nyang masih ada rasa cinta kedamaian, cinta kebaikan, masih mau berbagi dengan sesama insan yang membutuhkan, lebih-lebih orang yang sangat butuh dan mereka sedang bekerja berjihad fi sabilillah. Nyoe nyang kesekian kali seulama Nabi Isa gohlom geutreun, Imam Mahdi gohlom neuteubiet, buet nyoe sabe berjalan. Artinya, lôn secara pribadi malam nyoe, ateueh nama BMU Barisan Muda Umat, di mana pun berada, baik nyang na dalam nanggroe, dalam perantauan, nyang na di luwa nanggroe, termasuk WBU, BMU nyang na di luar negeri, kamoe sepakat menggalang donasi sebanyak-banyaknya selama 2 minggu. Nyoe malam keulhèe. Untuk lôn buet challenge, nyang challenge nyan akan taserahkan kepada saudara geutanyoe, para yatim, para mujahidin, para fakir miskin, orang yang membutuhkan bantuan maunah, beumeuhi tanyoe umat Nabi Muhammad, watèe saudara geutanyoe geuhôi geulakèe pertolongan. Saudara geutanyoe sengaja, sengaja memang lôn peugah bahwa nyoe ka ci peusapat siat video di Palestina ala kadar, sabab na saudara geutanyoe nyang hana HP, keungat geutu'oh kalon bayangan dan keuchik-chik geutanyoe, mak-mak tanyoe nyang tuha-tuha nyang na lam gampông hana geutu'oh ngieng. Ka ipeugöt lé awak nyoe, nyan bunoe puta video nyan bahagian daripada dakwah. Na ijak video nyan na 15 minit, berarti lôn ka lheueh kudakwah 15 minit. Nah, nyan kukoh mandum tu. Nah, nyan minit nyan kukira mandum. Nah. Beuklam dan malam baroe, nyoe padub tamita sumbangan malam nyoe. Lôn nyang ka lôn peugöt pengumuman dengan rekan-rekan BMU di mana pun berada, geutanyoe paling sedikit kali ini menyerahkan donasi untuk masyarakat Palestina paling kurang ka han trok 1 miliar 500 juta. Meunyoe na ureueng kaya 500 droe, sijuta sapo geujok ka sép péng. Gampông nyoe pih leubeh di ureueng kaya, nyang na-na péng keudum nan. Nyang hana bi ya Allah, na kupapa bandum. Nyang kriet-kriet ya Allah, na kupapa jeuet meuninggai jeuet. Jeuet meunan teuma. Ada han jeuet teuka lheueh keunoe. Ada han jeuet. Sabab meunoe ureueng kriet nyan hana pat peuke. Bèk ilèe tapeugah geutanyoe aneuk ka hana ibu. Ilôn sering kungieng-ngieng aneuk miet lam gampông bak santunan-santunan yatim. Aneuk miet nyang abu kriet teuka iwoe bak santunan gob, itanyong bak mak, "Mak, abu tanyoe nyang meuninggai." Berarti ka bri gèt. Kon hana péng bak geutanyoe. Nah, tinggai malam nyoe, jadèh na péng ngon hana bak kriet sagai. Meunyoe na peugadôh kriet na péng droe. Meunyoe teukeudi ka iteubiet dajih hana soe teurimong lé seudeukah tanyoe. Neubeudôh niat meuseudeukah, meuseudeukah dajih ka iteubiet. Igoe hai rupa peureumeun seudeukah droe. Até ka meuninggai teungoh talakée lagée lam Quran, "Laula akhartani ila ajalin qarib." Hana geudeungoe lé lé Allah. Maka malam nyoe timbang rasa. Al-Islamu kal jasadil wahid. Nabi ka lheueh peugah ureuëng Islam Palestina teungoh sakét, geutanyoe ureuëng Islam inoe meunyoe na tarasa sakét, nyoe geutanyoe mantong umat Nabi Muhammad nyang sempurna. Tapi ramé ureuëng uroe nyoe cuek dan bahkan na ureuëng nyang geupeuteubiet nari, keupeue tajak peusapat péng keu awak Palestina. Keumae ba, sabab nyang lôn peubuet nyoe droe gohlom rhot nyoe. Jadi ka hana Nabi neuduek mantong. Bèk turi teuh lé ureuëng. Nyang hana setuju untuk bantu Palestina, soe? Israel kan? Nya kan? Meunan cit droeneuh uroe nyoe, droeneuh peue Israel, peue kan that reubeuet. Teungku ya biar sampai di Israel geutanyoe. Kan Israel akai. Hai hana sayang, neukét jok oh 2000 untuk malam nyoe kan? Ka kupatéh dia droe negeri. Bèk le neubi malam nyoe mah. Ubé saboh kurban balon lukam kan. Neubi ukuran jeuet tabloe ubat antibiotik meusaboh limpéng. Dumna meunan neubi. Ataupun ukuran breueh siaré, teukeudi aneuk manyak nyang ro-ro darah bunoe, nyan ureueng nyan syahid, aneuk geuh syahid keu mandum, gara-gara geutem muprang ureueng nyan, tanyoe hana payah tamuprang, cuman takirém bantuan mantong. Lagèe aneuk tanyoe geujak meurantô, hana geumuprang di gampông ngon Beulanda, geujak mita keureuja u luwa nanggroe, péng nyang geumita geukirém u nanggroe untuk syedara geuh nyang teungoh muprang. Uroe nyoe syedara geutanyoe teungoh muprang. Pakon ma biya payah roh geutanyoe di lam kawan nyan? Lôn baca ayat paneuk mantong, bèk tabaca ayat panyang hana teupat seutôt. Dalam Quran bak juz Amma na surat Tin geuboh na. Ka nyang ma kan? Surat Tin. Nyang bunyi jih, "Bismillahirrahmanirrahim. Wattini, wazzaitun, watturi sinina, wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim," sampai ngon habéh. Nyan nyang geuseubut lé Allah Taala nyan keuh nanggroe nyan. Neukheun lé Allah dalam Al-Quran, "Wattin." Maksud wattin nyan negeri tempat tumbuhnya pohon tin. Geuseubut justru nanggroe nyang geumaksud lé Allah nanggroe. Pat nanggroe tin nyan? Nanggroe Syam. Nanggroe Suriah lagèe nyoe. Soe peugah nyan? Ibnu Abbas. Watèe geutanyong bak Rasulullah, "Kiban ya Rasulullah maksud deungon wattin nyan?" Neupeugah lé Nabi, "Nanggroe Syam." "Man zaitun ya Rasulullah?" "Wa zaitun, nanggroe Palestina." "Wa Turi Sinina, Bukit Tursina, teumpat geumunajat Nabi Musa jameun." Pat bukét nyan? Di Mesir, dalam wilayah Mesir jameun. Nabi Musa tinggai neuh di Mesir awai, watèe geumuprang ngon Firaun. Watèe Nabi Musa neuteubiet dari gampông, neuyue jak khaluet lé Allah. Seulama 40 uroe, neupeusuci droe, beristighfar, memuja dan memuji Allah, uroe keu-40, baru lagèe nyang na dalam Al-Quran, "Wa kallamallahu Musa taklima." Allah Taala peugah haba ngon Nabi Musa seucara deuh neukalon ngon peundeungaran punyueng. Nyang peungon Nabi Isa watèe nyan, nyang peungon Nabi Musa, malaikat Jibril. Pat geuduek Nabi Musa, bak Bukét Tursina di ateueh sineuk aneuk batèe. Nyang batèe teumpat geuduek Nabi Musa, geuistilah lé ulama tauhid, pakon Nabi Musa deuh geudeungoe watèe peugah haba deungon Allah seucara langsong, karena Nabi Musa geuduek bak teumpat nyang geuyue duek lé Allah, aneuk batèe nyan ataupun teumpat nyan, teumpat duek Nabi Musa geuboh nan deungon makam lil hawadits, teumpat bagi makhluk. Makam lil hawadits na lhèe boh. Di donya saboh. Pat? Di Bukét Tursina. Di ateueh langét idéh saboh. Keu soe geujok lé Allah? Keu Nabi Muhammad bak malam Isra Mi'raj. Nabi inan neudong, nyang keujeuet jeuet neupeugah haba deungon Allah, deuh neukalon Allah Taala seucara nyata. Nabi na teumpat, Allah Taala tidak bertempat. Nabi na teumpat, karena Nabi ka lheueh geupeugah, droeneuh basyir, manusia. Lôn nyoe makhluk. Teumpat nyang keulhèe nyang geuboh nan deungon makam lil hawadits na dalam syeuruga. Pajan teumpat nyan tateumé lé geutanyoe? Watèe Allah Taala ka neupeuizin, ka lheueh neujak tanyong bak malaikat nyang na dalam syeuruga, jijak tanyong siat bak hamba lôn, nikmat peue nyang awaknyan gohlom jiteumpok. Jitanyong bak awaknyan, ka lheueh jiteumpok nikmat nyang lôn neubri? ka abéh teumé mandum. Neubeudôh malaikat geujak tanyong bak geutanyoe nyang tamong dalam syeuruga. Takheun geutanyoe ju lé ngon seunang até teukeujot. Demi akai di akai nyoe lom dia trok. Ha? Sabab han tamong syeuruga ureuëng kriet. La yadkhulul jannah man bakhila walau misqali dzarrah. Tidak masuk dalam surga manusia yang ada rasa bakhil dalam hatinya walaupun ubé aneuk sawi. Sayang keu donya, sayang keu hareuta, sayang keu makhluk. Tatem boh agama bak tapeutimang nyan, han tamong syeuruga. Dudoe geujaweueb lé ureuëng nyang na dalam syeuruga bak malaikat, "Wahai malaikat, meunyoe Allah geutanyong bak kamoe lagée nyan, alhamdulillah, ubé na nikmat nyang ka na dalam syeuruga kamoe ka lheueh meurasa. Tapi hai malaikat, na saboh treuk nyang gohlom kamoe rumpok." Putra, jameun watée dalam donya, Nabi kamoe na geumeujanji ngon kamoe, geupeugah akan geupeugah lé Allah bak kamoe. Putra, neumeujanji lé Nabi ureuëng droeneuh, meunyoe tanyoe umat Nabi Muhammad, berarti nyang peugah bak geutanyoe Nabi Muhammad. Barô jih ka neupeugah lé Rasulullah, nyang bahwa nikmat nyang paleng sempurna singoh uroe kiamat, na kheueh lheueh tamong dalam syeuruga, ka abéh tarasa nikmat nyang geuseudia, nikmat terakhir adalah melihat Allah Taala secara nyata. Lagée Nabi kalon Allah malam Isra Mi'raj, neutanyong lé sahabat watée Nabi ka neuwoe, "Ara'aita Rabbi, wahai Rasulullah, na neukalon Nabi Muhammad, na neukalon Allah droeneuh?" Na, neujaweueb lé Nabi, "Na'am, aku melihat Allah, aku bertemu dengan Allah." "Kaifa huwa?" geutanyong. Kiban cara droeneuh kalon? Kiban Allah, kiban cara neungieng, ngon peue neungieng? Kam, bagaimana caranya? Dijawab oleh Nabi, "Ra'aitu Rabbi, ra'aitu Rabbi bi aini ra'si." Aku melihat Allah dengan mata kepalaku. Tanyoe Teungku, nyoe tanyoe umat Nabi Muhammad, keturunan Nabi Adam, tanyoe na jatah ata nyan meunyoe trok dalam syeuruga. Nikmat nyang paleng lagak singoh dalam syeuruga, kon buah-buahan, kon keuseunangan, tapi nikmat nyang paleng indah nyang na dalam syeuruga. Allah mengizinkan manusia yang ada dalam syurga melihat zat Allah Taala yang mulia. Tanyoe na teumpat, manusia na teumpat, Allah tidak bertempat. Allah kon dalam syurga. Allah wujud bila makanin, bila jihatin. Allah ada tanpa tempat, tanpa jihat. Karena Allah kon makhluk. Ka. Wa Turi Sinina, nyan Bukét Tursina nyang geupeugah. Man pakon meuurusan ata nyan ngon geutanyoe sampai geujak peugah dalam Al-Quran? Lagée tangieng bak video sayong. Nanggroe Syam. Nanggroe Syam nyan nanggroe para nabi-nabi, trok bak nabi geutanyoe na geujak u nanggroe Syam. Nyang keudua nanggroe Palestina, sama. Para nabi, para rasul, mandum 124 ribée droe rasul, 124 ribée droe nabi, 313 droe rasul, na nyang peugah dubnan, na nyang peugah leubeh, hana rasul nyang hana jak u Palestina. Pakon? Karena Palestina nyan dari jameun keu jameun menjadi kiblat bagi nyang sembahyang. Mandum nabi na geuyue seumayang lé Allah. Mandum rasul na geuyue seumayang. Seumbahyang suboh nyang peubuet phon Nabi Adam. Seumayang luho nyang peubuet seumayang luho Nabi Ibrahim. Dua rakaat geuseumayang lé Nabi Ibrahim. Pajan geuseumayang? Dalam watée luho lagée tanyoe seumayang cit. Peue uroe Nabi Ibrahim geuseumayang? Uroe geusie keuneuk. Uroe Arafah watée nyan. Watée neujak sie Nabi Ismail, rahmat Allah geugantoe ngon kubiri, ngon kibas, geusyukur lé Nabi Ibrahim saboh rakaat. Seulamat Nabi Ismail, geuseumayang saboh rakaat. Mendapati diri pribadi dalam kebahagiaan, geuseumayang saboh rakaat. Oleh nyan, nampak rahsia Allah secara nyata, na seumayang saboh rakaat, peuet boh rakaat. Nyang seumayang asa, ramé Nabi nyang seumayang asa. Artinya, meunurot Nabi na seumayang sapo-sapo-sapo, termasuk Nabi Yunus. Nyang seumayang Maghrib Nabi Yakub, nyang seumayang Isya Nabi Musa. Dan ataupun nabi laén lagée nyan cit, karena daerah masing-masing. Nyang meusapat seumayang limong boh watée, suboh sampai trok luhô, suboh sampai trok maghrib dan isya, tok umat Nabi Muhammad nyoe keu geutanyoe. Tanyoe malam nyoe tapeugah maulid. Berarti geutanyoe taperingati maulid Nabi. Secara langsung kita mengakui Nabi Muhammad ada, dan dengan kehadiran Nabi Muhammadlah sah sembahyang geutanyoe limong boh watée. Tatem peugah maulid, han tatem sembahyang lima watée. Payah tatanyong keulai, maulid Nabi teuh ka kapeugah meunokon. Ya kan? Tapeugah maulid, tapatéh Nabi. Pakon tapatéh lahé tok, hana tapatéh syariat Nabi Muhammad. Malam nyoe tanyoe tapeugah maulid Nabi, berarti tanyoe taperingati dakwah yang pernah disampaikan oleh Rasulullah kepada umat yang berlaku ata nyan hingga dengan kiamat untuk dakwah Rasulullah. Taikot malam nyoe pengajian memperingati Maulid Nabi. Ngon trok Nabi Muhammad neupeugah permusuhan, neupeugah lé Rasulullah kemunafikan, neulawan lé Rasulullah kejahatan, kebodohan. Tanyoe tatem peugah maulid, han tatem peugah beuet. Inong agam han tatem jak beuet, aneuk teuh han tatem jok beuet. Geutanyoe hana peunteng beuet nyang tapeugah. Kutanyong bak droeneuh bang meutuwah, na neupatéh lahé Nabi Muhammad? Lôn patéh. Meunyoe neupatéh, pakon hana tem jak beuet? Nabi ka lheueh neupeugah, peue neupeugah lé Nabi, "Innama bu'istu mu'alliman." Lôn geubangkét lé Allah Taala geuyue seumeubeuet. Geupeuhadir lôn dalam donya nyoe neuyue seumeubeuet lé Allah. Neupeulahé lôn lam donya nyoe lé Allah, neuyue jak mé agama. Agama nyang pakriban, agama nyang peunoh deungon keulembutan. Agama nyang peunoh deungon keusempurnaan. Ngon gara-gara lahé Nabi Muhammad, tanyoe malam nyoe tapeugah peuringatan. Nabi neuhapus nyang namanya permusuhan. Bék mupaki sabe keudroe-droe, bék meudawa sabe keudroe-droe. Ngon lahé Nabi Muhammad, lahé aturan aneuk yatim, lahé aturan ureuëng gasien. Sampai ngon kiamat, ingat, ureuëng nyang hana peurunoe nyoe meuurusan deungon Rasulullah, meuurusan deungon Allah, ingat. Ka, nanggroe Palestina, mak, nyang bunoe ka na deuh. Na deuh bunoe watée ka geupeulambat lé ureuëng nyoe, na deuh meuseujid saboh kubah jih kuneng, saboh treuk kubah warna abu-abu. Bék tapike lé geutanyoe Masjidil Aqsa nyang kubah kuneng nyan kon. Masjid Aqsa luwa. Komplek dalam pekarangan nyan, nyan komplek meuseujid mandum. Raya that Masjidil Aqsa. Sampai trok blah pageue Yahudi, nyang ikheun tembok ratapan, benteng, putra nan pageue jameun nyang neupeugöt, boton, pageue manyang. Akan geupeugöt lé Nabi Sulaiman beureuji. Nabi Sulaiman pat lahé di Palestina. Wafeuet pat di Palestina. Nabi Daud pat di Palestina. Seulamat Nabi Lut pat di Palestina. Watée Allah geuleungkop bumoe Nabi Lut, karena kawöm Nabi Lut han item meukawen inong agam, han item meukawen Islam, awaknyan imeukawen nyang agam sabe agam, nyang inong sabe inong, ka lheueh geupeuingat lé Nabi Lut han ipatéh, geuleungkop bumoe lé Allah, geutanom geubalek donya. Óh watée nyan, Nabi Lut neuyue teubiet lé malaikat Jibrail di ateueh peurintah Allah beserta ureuëng nyang beriman, neuteupeue lé Nabi Lut singoh beungoh. Sabab gampông Nabi Lut ngon Palestina toe-toe. Watée trok Nabi Lut u Palestina, singoh beungoh, sabab malam geuteubiet Nabi Lut. Lheueh Isya Nabi Lut peurintah Allah neuyue teubiet, han geubri ngieng-ngieng u likot. Geuarahkan lé Jibril geuyue jak u Palestina. Nyan bumoe Palestina nyan bumoe teumpat keuseulamatan untuk para rasul-rasul. Singoh barô geukalon lé Nabi Lut, gampông gobnyan ka gadôh. Berarti ka geuleungkop lé Allah. Nabi Lut inoe seulamat geuh. Nabi Ibrahim inan kuburan. Sampai ngon uroe nyoe, lam Quran, na saboh surat lam Quran geuboh nan An-Namli. Ha? Na lam Quran, nyang buka Quran, na surat dalam Al-Quran, geuboh nan deungon surat Namli. Pakon geukheun surat Namli? Peue makna Namli? Sidom bahasa Aceh. Man pakon na bahasa sidom nyan lam Quran? Nyan kisah jameun Nabi Sulaiman geupeugah haba ngon sidom. Pakon geupeugah haba ngon sidom? Karena sidom ka gabuek ipuplueng anggota, Nabi Sulaiman teungoh geulewat, ikheun lé sidom, ka jak peubagah teuntra Sulaiman teungoh lewat bèk meugileue geutanyoe. Hôi jak sidom, iteubiet lam lumpia batèe, ineuk jak treun lam aluek, ineuk jak jieb ie. Di Palestina, daerah Ramallah, sebelah timur, nyan alue nyang itreun sidom sampoe ngon singoh, nan alue nyan Wadin Namli, alue sidom basa Aceh. Pajan keujadian? Bak masa Nabi Sulaiman. Sidom nyang na bak masa Nabi Sulaiman geuabadikan nama jih nyan dalam Al-Quran. Ka. Nyan Kubah Kuneng, nyang tapeugah Gunong Kubah Kuneng. Ha, nyoe bagian daripada syariat. Bèk na pike kiban seulera peuduek maulid tanyoe kali nyoe. Biar Palestina ka peugah badai. Na deungoe nyoe lé jipo bèk tinggi-tinggi. Nah, bèk hana tateupeue-teupeue tanyoe. Donya-donya karab kiamat. Persoalan yang pernah diperjuangkan termasuk buet Nabi geutanyoe Nabi Muhammad, tanyoe hana tateupeue. Nyan Kubah Kuneng nyan, nyang peugöt kubah nyan Saidina Umar baroe jih. Watèe Saidina Umar neujak dari Madinah u Palestina, geujak cok aneuk gunci masjid. Bak soe beureukat aneuk gunci nyan? Bak bansa Romawi. Awaknyan jipeugöt keujahatan macam-macam, ipoh ureueng tu. Geuyahudi lagèe nyoe cit. Geujak cok aneuk gunci, watèe trok keu nyan u Palestina, geukalon lé Saidina Umar, na aneuk batèe dua aneuk meugantung. Nyoe ék noe, meuteue nyoe tanoh, inoe sineuk batèe, inoe sineuk. Watèe neukalon lé Saidina Umar, barô teuingat Saidina Umar ngon seujarah watèe jameun Nabi neujak Isra Mi'raj dari Mekah neujak u Palestina. Neuseumayang dua rakaat, lheueh neuseumayang, neuteubiet u luwa, neuilha batèe untuk geuneuk ateueh burak. Aneuk batèe nyoe jeuet keu riyeung. Neuilha lé Nabi ngon jaroe ngon gaki uneuen, neupeuék gaki rot wie, óh lheueh nyan barô neuék keudéh watèe burak. Watèe neubôh gaki Nabi, aneuk batèe iseutôt Rasulullah. Mandua neuk aneuk batèe Nabi gilha, mandua neuk aneuk batèe nyang iseutôt Nabi u langèt. Kheun Jibril, "Hajar, kis, batèe, dong." Ipeugah lé batèe, "Lôn han kudong, lôn keuneuk jak." "Ho kajak?" "Lôn keuneuk seutôt Rasulullah. Lôn ka mulia that nyoe. Lôn ka lheueh geuilha lé Nabi Muhammad. Han kutem tinggai lé lam donya nyoe. Abéh nyang ilha lé keulidèe laén tu." Rupanya batèe bungèe. Aneuk batèe nyang ka geuilha lé Rasulullah, itu pun droe ka teuhoreumat. Hai tem lé tinggai lam donya nyoe, iya ikot tagilha lé geutanyoe tu. Hai tanyoe beureukai tu. Geupeugah lé Jibril, "Bèk kajak, nyoe kamoe kon meuyak maén. Gabuek mai kamoe hana meurumpok jaga droe keuh. Ilôn kujak keudroe keuh." Han jeuet jak geupeugah. "Kè, dong." Nyan keuh até geuyue dong lé Jibril. U tanoh hai tem treun lé, u langèt pih han jeuet ék, mai dong treun nan luwai. Geujak Saidina Umar, geukalon aneuk batèe nyoe meugantung sebagai kenang-kenangan geupeugah kubah saboh. Nyan yue kubah nyan aneuk batèe nyan luwai. Man nyang kubah ungu ataupun abu-abu, nyan geukheun kubah kibli. Artinya kubah kiblat. Ureueng baroe jih, teumasok Nabi tanyoe Nabi Muhammad, watèe neuhadap seumbahyang, watèe Nabi neuseumayang dari Mekah, nyang neuhadap u Palestina, nyang toh nyang neuhadap, nyan kubah ungu nyan awai, nyan kiblat, dudoe jeuet keu Ka'bah. Nyan geukheun kubah nyan kubah kibli. Ka. Man Bukét Tursina peue meudalée? Bukét Tursina nyang peurtama bunoe teumpat Nabi Musa. Nyang teurakhir peue? Nyang teurakhir singoh meudalée ngon geutanyoe lom bak akhé donya singoh. Watèe ka teubiet dajeue, ka lheueh maté dajeue, ineuk teubiet Juj Majuj, ka seuleusai ata nyan mandum neupeugah dalam kitab, ha, teuntang pembicaraan masalah nyan. Beudôh Nabi Isa geumé masyarakat, geujak peuék ateueh Bukét Tursina, bèk jipajoh lé Juj Majuj. Sabab lheueh maté dajeue, iteubiet Juj Majuj. Hana trép lheueh wafeuet Imam Mahdi, ha, lheueh neuteubiet Imam Mahdi, iteubiet Juj Majuj. Éklah ateueh Bukét Tursina. Nyan Bukét Tursina nyan bukét keuseulamatan bagi ureueng nyang beriman. Man wa hadzal baladil amin beuh, nanggroe Meukah, nanggroe Madinah. Ka ma, nyan seujarah jih. Meunyoe hana rhoh tanyoe ureueng nyang teupanggil menyelamatkan nyan, berdosa geutanyoe. Ha, man padub kamoe jok Abiya, meunyoe teukeudi geujak ureueng Palestina keunoe gampông droeneuh, awaknyan teungku meuteue, ijak keunoe. Geutanyoe aneuk teuyatim di, awaknyan lheueh yatim, Dalam prang lom, meunyoe ijak awaknyan keunoe, ilakée péng bak geutanyoe, jeuet basa tanyoe meuseue, patut tajok péng ma dibée. Meusaboh sak breueh kan tajok, ipeugah ineuk woe gampông, meuseue tapeugah. Nyoe lom nyoe hana payah tajak, mantong jeuet takeumirém. Ukeue singoh hana payah takirém dilée, taneuk jak keudeh hana kateuho jak. Neujok lah sikrek ija limbon keu awak nyoe. Tajok ija limbon sikrek sapo. Seulama dua malam prang baroesa di Palestina, nyoe mantong prang. Dua malam pertama lheueh prang uroe nyan, nyoe karab lheueh, karab sibuleuen, 23.000 droe meutamah aneuk yatim, aneuk yatim barô. Kok cem-cem. Weueh-weueh ada keudeh. Nyang ditangieng bak video na aneuk yatim. Yah hana lé, ma hana lé, yatim piatu, kak ai didong ninggai di. Ikheun lé aneuk agam nyoe manyak ai mantong barô glah dua ai sideh. Neutulông cok ôk kak lôn sikrek. Nyan kak ai ka meuninggai. Neuk jak tanoh. Saya membutuhkan sehelai rambut kakak saya. Saya akan menjadikan ini sebagai kenang-kenangan. Semoga saya bisa menyimpannya dengan baik. Hana ilakée péng bak kak ai sabab hana sapeue na. Oh, ibu sikrek, ikubah lam kih sebagai kenang-kenangan jih berpisah dengan kakak. Nyan untuk bahan ingatan, hai aneuk miet dan lain sebagainya. Nyoe malam nyoe kepada panitia nyang na di sinoe dan mandum masyarakat, tanyoe panitia mandum, neutulông ho céléng siat, lôn nyang ka lôn peugét pengumuman deungon ureuëng nyoe. Ha, soe nyang deungoe nyoe teumasok, soe nyang deungoe malam nyoe ngon live, nyoe ka kali keudua nyang lôn terlibat selama dalam prang barô nyoe, terlibat dalam penggalangan donasi nyang ka ulikot kon secara neutrön siat bak ureuëng nyoe bandum, neumusyawarah ngon Bapak Geuchik, neumusyawarah ramé-ramé, lôn nyang ka lôn peugét pengumuman malée han kudeun. Meunyo ka lôn peugét pengumuman biasa hana luwat treb. Cara tapike, hai tapike sidroe, tapike ramé-ramé. Meunyo barokon tagalang donasi keu BMU untuk tapeugét rumoh ureuëng gasien, rumoh aneuk yatim nyang gohlom na rumoh. Watée ka sép péng tapeugét lé saboh. Rumoh BMU, rumoh ala kadar nyan. Ha, rumoh 6 kali 6. Ha, ada inoe daerah nyoe na sitajok ureuëng nyang saboh. Rumoh Bang Min lé nan geuh. Ha, nyang gobnyan hana rumoh geuh, na tajak jok watée nyan. Ha, inoe i Pidie na. Ha, le ka rumoh BMU meunurot péng, ka takheun le. Walaupun di, tabandeng ngon gob peugét. Lôn hue céléng barokon mak lagée nyoe tiep malam lôn hue. Duek nyang geujok lé ureuëng lôn peusapat. Bacut-bacut, bacut-bacut, ramé-ramé kamoe peusapat, watée ka sép jak peugét lé rumoh saboh. Nyoe seulama 2 minggu nyoe, nyoe malam keulhée hana lôn seurahkan keu BMU, ka lheueh lôn peugah bak ureuëng nyoe, nyoe hana tapeugét keu rumoh, tapi takirém u Palestina. Bak ayah di Jeunieb, ayah Sop seulaku nyang mendirikan BMU ka lheueh lôn lapor, uroe rapat raker BMU di Pidie Jaya. Beuklam, lheueh geupeusapat péng lé panitia, alhamdulillah, jai meukeumé. Malam nyoe ma, lôn peugah bak ureuëng droe panitia, bék teukeujot lôn treuk. Bék treuk malée. Meunyoe teukeudi adat bak geutanyoe, adat tanyoe masyarakat. Masyarakat lôn peugah, ureuëng droe na neujok seudeukah keu lôn treuk. I panitia treuk na neujok seudeukah keu lôn. Barokon hana kai, hana kai ku lagée nyan. Tapi mulai lam peureulée malam nyoe kai timoh kai barô. Amplop nyang neujok keu lôn, inoe ateueh meja nyoe kubileueng that treuk. Hantom lôn buka barokon amplop nyan, ka meuthon-thon, ka puluhan tahun. Lôn thon 98 phon lôn dong ateueh panggong, lôn mat mi, mat mi lagée nyoe thon 98 phon. Golom tamong thon 2000 watée nyan. Hana peureunah lôn peugah sapeue, nyan titipan gob, geujok ubé na mudah, lôn teurimong, lôn tuwoe u dayah, soe nyang pakék, pakék. Meunyoe barokon-barokon, lôn cok seudeukah geujok lé ureuëng. Pat-pat nyang geujok, duek nyang geujok, lôn hana lôn niet. Seudeukah nyan lôn jok keu aneuk miet nyoe i dayah. Meunyoe na aneuk miet droe nyang beuet idéh Ruhul Mudi, ijeupeue gata. Lôn jok bak keutua dapur umum. Beugitu lôn woe, awaknyan tika ipreh keu péng jak bloe eungkôt singoh beungoh, lôn jok bak awaknyan. Teuntée saja biasa ipreh. Nyoe pat na seudeukah, ata geujok lé ureuëng gampông jih, Abia woe jak seumeubeuet, padum i dalam lôn hana kukalon, kaji ngieng padum na i dalam, meunyoe sép alhamdulillah, meunyoe han sép ka peugah, meunyoe leubeh ka kubah. Nyan meunan wasiet keu. Nyoe mulai malam nyoe, amplop nyan ka lheueh kulakée idin di dayah, ka lheueh kulakée idin bak Imak Nu, ka lheueh kulakée idin bak awak Keumala nyang ramé-ramé. Nyoe seudeukah nyang geujok bak lôn. Barokon kupuwoe kujok keu awak kah. Nyoe adoe meutuwah, aneuk meutuwah, hana kupuwoe keu awak kah. Oh, neumé sabe ya. Keuneuk jok keu awak Palestina. Tanyoe aneuk yatim, tapi tanyoe kon lam prang. Ka peuidin kupeugah, ka peumeu'ah. Jeuet peugah. Ha, beuklam, lheueh geujok amplop, geupike lé ureueng nyoe keuneuk jok meulikot. Nyang bèk teukeujot nyoe. Ha, nyoe treuk, amplop lôn, inoe peuduek, kubuka, kubileueng, ngon ié lé awak lam TikTok nyan. Sabab nyoe kumita péng ngon media, bukan keumeung. Lôn cok seudeukah droeneuh duek nyang neujok. Nyoe jiteupeue lé donya malam nyoe kan. Padub awak nyoe peue gampông nan ni? Gampông Blang Lhok Kaju. Ha, berarti nyoe malam nyoe syedara meutuwah, acara di Gampông Blang, di Gampông Blang Lhok Kaju. Padub seudeukah eunteuk, eunteuk taeu. Ha. Nyoe main minah-minah ilée, eunteuk taeu. Ngat tatupat pat gampông nyang jeuet tameusyara. Ha, di awak Palestina pih ngon ikalon. Sabab na syedara geutanyoe, na si ureueng Aceh di Palestina nam padum droe. Nyang ka trok u keudeh, ka awai ka keujah. Amplop lôn eunteuk, lôn bileueng ateueh nyoe, barô lôn gabong ngon amplop ureueng droe. Nyoe seudeukah ureueng droe nyang ibu celeng lewat nyoe, nyak meunyo di péng, ka jak lom, sampai lu. Nyan sampai malée gampông. Ha, nyoe paleng ureueng treuk meunoe, bèk sampai tameuleu-leu seudeukah. Seudeukah droeneuh padub ka neutuléh bak seudeukah. Seudeukah lôn eunteuk. Padub na lam amplop, kupeugah peuman. Oma biya bèk neupeugah peuman hai. Hana mungken ku. Karena malam baroesa, malam barô, kupeugah peuman. Ha, teungku keuchik, bèk sampai meumasalah. Ha, bèk tadeungoe gah keuchik tanyoe sibak agam. Ngat taeu malam nyoe peue sikhan agam, peue sikhan inong. Ha. Teukeudi na péng gampông meuseu taneuk jok 5 juta keu Palestina, han kucok keu lôn. Pantang ata nyan, hantom kumat ilôn ata nyan. Ata geujok keu pribadi lôn puwoe kawan nyoe. Soe nyang pakai, pakai idéh. Sabab ilôn gohlom peureulée péng kupeugah keudroe. Watée ka peureulée singoh kupeugah. Watée ka peureulée singoh meunyo ka abéh hana sapeue na ku ilôn peureulée péng kujak bak droeneuh kulakée seudeukah singoh. Uroe nyoe gohlom peureulée, hana kuteupue bloe, kuteupue bloe. Ha, man ka awak nyoe dayah, awak nyan peureulée. Nang ka jeuet nang watée geujok-jok lé ureueng, lôn cok, lôn puwoe, cok kawan nyan, bui bui. Ha, bukon ilôn keu ilôn, peue nyang peureulée nyan. Meunyo han udeb, nyan jak bak laén lom. Ha, nyoe takalon seudeukah masyarakat lé treuk bandum, cupo meunoe mantong. Nyan tiep péng, lôn kupeugah, malam nyoe kon 44 ribée beuh. Kon kupeusapat ôn 2000, bèk neujok ôn 2000, han trok u Palestina, trok bak teungoh laôt nyan ka putôh péng. Ha, bèk tanyoe teumeukara geutanyoe, dumpeue tapeugah talakée bak gob. Tapi yakin lôn malam nyoe lé mandum. Tagabong mandum meunreuk, ha, lé droe kan bawa ya. Paki keuh meunyo teukeudi hana tajok. Nang ka jeuet lôn peuleumah bak media, kon keu ria, kon keu nyoe, kon keu jih. Teutapi uroe nyoe teungku zaman media. Raya that bendera Palestina ipai luwa. Soe nyang ka tanggong jaweueb bèk ka mita viral ngon bendera gob. Peuék bendera ubé raya, foto awak gampông Blang Lhok Kaju. Kamoe sayang keu Palestina, seudeukah 2000. Alah, hai macam. Peutren keudeh bendera gob kan 2000 ayue bendera Palestina, darah ayue. Nyoe kupeugah bak panitia gob. Ha, nyoe hai jeuet hai keu nyoe kupeurang that deukungieng, deukungieng teuh hôi peuduek. Ha, ka bunoe ka kukalon. Oh, ka tanggong jaweueb malam nyoe. Ipapa bendera Palestina ka ibi lat lahat dum. Ha, ramé syedara awak Palestina inoe di Gampông Blang. Beubendera ka tapeuék, bèk dilakée péng, han troe ngon bendera nyan ba. Semoga na pemahaman. Ha, nyoe tapeugah haba trang-trang meukeue-keue teuntèe Aceh. Ha, insya Allah Taala, eunteuk bak ujong acara, tacingieng padum reumpok péng, ata lôn sendiri nyang neujok bak lôn, nyang biasa lôn puwoe keu awak nyoe lôn ulang sigoe treuk, ikeue ureueng droeneuh akan lôn gabong deungon seudeukah ulôn droeneuh keupada syedara geutanyoe nyang na di Palestina. Rasulullah, meunyoe mantong na Nabi, meunyoe mantong na Saidina Umar, meunyoe mantong na Saidina Ali, meusaboh hana seulamat Yahudi nyan. Hana seulamat. Teutapi ka lagée nyoe lah atoran Allah. Meunyoe tatanyong lé geutanyoe pakon hana habéh-habéh prang di Palestina. Nyan prang Palestina nyan prang ibadat, prang jihad. Hana talo Yahudi keucuali geupeutalo lé Allah. Cuman pakon awak Yahudi nyan tinggai teumpat ibadat geutanyoe. Ha, meunyoe takira-kira hai ka meuratéb, teuna awak nyan mantong geubri pahala lé Allah. Meuntri lé seumayang kan, droeneuh hai neukheun la ilaha illallah neukheun mantong. Ah, Yahudi paléh, neupajeue, na pahala. Mam bèk bak mi deungoe goe. Pedro putra kai meulasak, geutanyoe kai teumeunak bak mi. Ya. Artinya, benci terhadap pendusta agama itu keharusan. Dan wajéb geutanyoe tabenci dengan pikiran, tabenci dengan ingatan, tabenci dengan perbuatan, nyang bahwa musoh Allah hana jeuet meusyara sampai dengan uroe kiamat. Bèk roh tanyoe lam kawan ureueng khianat amanah Allah. Nyan ka jeuet nyan ilée keubah nyan. Nyang tangieng lé bai lé bileueng seudeukah lé awak nyoe. Kali beu keureutah nyoe. Meunyoe le seudeukah, sambong lom. Meunyoe dit seudeukah, ka seb nyan. Peue tapeugah haba panyang-panyang that ngon awak kriet. Habéh nafah-nafah, teumeuubat, teumeunan tabloe. Tameudoa beujai. Meunyoe dit mantong, ka lheueh neujak meusigoe rôn treuk mantong dit. Nyoe mak meunyoe teukeudi hana roh neupeuteubiet péng le, lôn tem preh malam nyoe. Meuteun woe rumoh dia na péng le pai rumoh 200 ribèe keuneuk jok keu Palestina. Lôn preh. Kadang nyan seudeukah terakhir geutanyoe, geutuléh lé Allah Taala, geutuléh lé malaikat, tanyoe pernah hadir membantu saudara geutanyoe dengan jihad, untuk bela agama Allah, awak apai Quran nyan, awak ro darah, iro darah keu agama, hai teubiet-teubiet lam nanggroe. Coba aneuk manyak mirah hai teubiet. Ureueng mumè geuteubiet kan geuteubiet luwa nanggroe, geujak lawan Yahudi, tanyoe han tajeuet, Bu. Sabab awaknyan hana tinggai ilée keu donya nyoe. Nyang tinggai udeb peutheun agama, meunyoe maté beutamong syeuruga. Nyan awak Palestina. Nyoe hana tem kali prang meureuha. Nyang pat idong kungfu deh, oleh nyan putéh dapat itu binéh glé jih. Peugah teusyahid, pane syahid meunyoe prang dah. Meunyoe fitnah prang jadi jahum. Nah, lé keuh mana seumayang? Awak Palestina nyan awak seumayang, Bu. Nyan teungoh muprang, teungoh seumayang. Hantom ipreh seumayang, nanti kalon perubahan manyak mirah. Oh, ya ijak Quran bajaroe. Lôn setuju lagée neupeugah lé Walidi bunoe. Bék sampai virus donya nyoe itamong bak aneuk geutanyoe uroe nyoe. Aneuk tanyoe nyang cut-cut nyoe, awak nyoe, nyoe lugu-lugu that mantong, meunyoe aneuk nok mantong hi aneuk nok. Hana idong peuglah droe lom ngon ceureupai. Ulah irumpok lé meuruwa ulu, kok teubompung droe. Nah, jadi tanyoe peuseuleusoe. Tapeuseuleusoe droe keudroe. Jaga aneuk, jaga droe, jaga tanyoe beuna dalam agama, jaga geutanyoe beuna dalam akidah. Nyoe panitia nyang geutugaskan untuk peusapat donasi, lé ureueng chik tanyoe, lé aduen tanyoe, neuci bileueng ju, neuci hitu, meunyoe mantong dit, neumusyawarah ngon tuha peuet, neumusyawarah ngon tuha lapan, ci tanyong bak bendahara, nyang terpèng nyang jeuet meusé siat. Ha, tatanggung jaweueb ramé-ramé. Kon kawak cok keu lôn, kon tajak cok péng gob. Ha, takirém keu syedara geutanyoe nyang membutuhkan. Ha, mandum lheueh tapeusigoe, baru tapeugét pengumuman, insya Allah. Meunyoe hana rhot neupeuteubiet péng di, péng-péng le, lôn tem preh. Keuneuk woe rumoh mandum. Na meuh seumayang, na neuboh tahlil, na jok keunan keunan. Kai lôn na meuh biai pai di rumoh. Na seumayang keuneuk boh tahlil di meuninggai pun. Bék lé na pike keu meuninggai gohlom. Ha, neumeuseudeukah di beudeh ilée ka tanyan, kadang ngon neumeuseudeukah nyan. Ha, ngon neumeuseudeukah nyan, geubri laén lé Allah Taala leubeh bak tanyan. Lôn na yo beuhadai keu buet peugah-peugah meunoe. Sabab ka kuingat keudroe tiep malam uroe-uroe malam. Ureueng nyang meuseudeukah, wallah la faqra liman tasaddaqa. Nabi nyang meusumpah, demi Allah, ureueng meuseudeukah han geupapa lé Allah. Leubeh-leubeh, sigoe teuk taulan nyang tameuseudeukah tanyoe keu ureueng hamba Allah umat Nabi Muhammad yang sedang melakukan perjuangan. Aneuk yatim droe teuh tapeutimang. Aneuk ureueng gasien droe teuh tapeutimang. Nyang keujeuet lôn tiep malam lôn peugah, tolong saudara meutuah, bèk yo-yo dalam ingatan droe. Paki meunyoe meuninggai linto lôn, aneuk lôn nyem-nyem that jeuet keu aneuk yatim. Lé ureueng agam susah geuh. Paki meunyoe meuninggai peurumoh lôn, aneuk lôn mantong nyem-nyem that meunyoe jeuet keu aneuk meutui. Bèk neupeususah droe neuh bak aneuk droe neuh yatim. Hana payah peususah katanya. Na Allah, na Nabi, na aturan Allah, na aturan Nabi nyang ka lheueh geukeubah dalam Al-Quran, nyang ka lheueh geusabdakan dalam hadis Nabi. Meunyoe tanyoe umat Nabi Muhammad tatem mat lagèe Nabi peugah, "Lau tamassaktum bihima lam tadhillu abada." Tatem baca Al-Quran dan taamalkan. Tatem baca hadis bèk tapeugah pengkhianatan. Insya Allah, beurangkasoe jeuet keu aneuk yatim hana masalah. Kalau sosial udép dalam masyarakat. Agama Islam, agama yang penuh dengan kesosialan. Agama Islam, agama sosial. Nabi neupeutamong Islam ureueng dengan sosial. Dudoe Teungku Barô na prak, 13 thôn Nabi geudakwah, geubela beurangkasoe, jangankan ureueng Islam, ureueng kafé sendiri na dalam pelindungan Rasulullah. Nyan ka lagèe nyoe geuatô lé Allah, rahmatan lil alamin. Agama Islam kon agama teroris, Yahudi keuh nyang peugah teroris. Tanyoe lôn rumpok video saboh. Kutrép ka lôn seutôt video nyan lôn deungoe na, tapi lôn lupa that. Malam nyoe lôn rumpok. Malam nyoe lôn teumé, saat nyoe geukirém lé ureueng. Abiya, nyoe nyang video droe neumita di Palestina, beurita di Palestina. Neuci nyoe. Lôn buka atra HP di lôn duek yatim. Na neuteu'oh ipeulaku ureueng Islam lé Israel di Palestina. Ikueh uruek ngon biko, ureueng udép di subé keunan, itiek keunan saboh-saboh, trok lam uruek itimbak, lé itimbak maté, icok ban moto, itiek ateueh manyét, meureutôh boh manyét, iteuk sampai jeuet keu abée. Ngat gadôh jejak. Nyan buet Yahudi. Meunyoe peureulèe deungoe kujok keu balum. Nyoe bak HP. Lôn peugah bak ureueng nyoe, neuceureutah that na video saboh. Sabab ihapus, meunyoe ipeuék bak HP, meunyoe ipeuék, meuseuti keudeh ipeuék bak Facebook, ireuloh. Ladôm Facebook juang ngon. Hanjeuet lé. Man sawa rekam mata nyan. Cit ka meunan geubuka rahsia lé Allah. Allah Taala na cara droe. Man pakon hana geukutok keudeh awaknyan, ka lheueh geukutok lé Allah. Cit bansa geukutok nyan. Geukeubah Yahudi teumpat tapeubuet keubaikan geutanyoe. Geukeubah Yahudi lam donya nyoe, geukeubah kafé lam donya nyoe lé Allah, teumpat taibadat geutanyoe. Tanyoe ureueng Islam, ureueng meuiman, bèk sangat peumahaman deuh. Cukup ancô. Aneuk miet, ipicét ngon ban moto tank. Kiban lé keujadian. Icok ulèe aneuk miet, iculok lam budé moto tank, itimbak deuh. Tiga beureutoh ngon ulèe aneuk ureueng Islam. Anu dah ni. Hana kutong lé teungku até keudeh. Nyang keujeuet uroe nyoe kan Islam nyoe ka meukotak-kotak. Ureueng tinggai bak akhé zameun, nyoe geutanyoe nyoe ureueng tinggai bak akhé zameun. Sayang-sayang, tatem jih han, tabela han tatem. Berarti geutanyoe nyoe bèk roh, lôn kumohon bak droe lôn, lôn mohon bak Allah, bèk neupeurôh lôn lé Allah. Bèk neupeurôh geutanyoe menjadi orang yang mendustakan agama Allah. Nyoe di lagèe meunoe ureueng geupeugah, peue tapike keu awak Palestina nyan, geutanyoe aneuk droe teudeuk-deuk droe. Nyan bumi nyang lagèe nyan cara na tapike, tak maté droe deuk-deuk droe. Man la yarham la yurham. Ureueng hana sayang keu gob, han geusayang keu geutanyoe lé Allah. Ka. Tahiwang bak acara geutanyoe. Ha, bak judul. Jeuem siteungoh 12. Berarti nyoe lôn peugah haba 15 minit treuk. Ha, dang-dang tapreh awak nyoe bileueng seudeukah. Nyang bingung. Ha, meunyoe le seudeukah nyan trép peugah haba. Kutamah lom trép. Meunyoe teukeudi di seudeukah tapi. Ha. Meunyoe na tinggai minét treuk, na ureueng teumanyong, lagèe bunoe geupeugah na muslimin muslimat nyang na teumanyong, nyoe hana lôn jok mi bak ureueng droeneuh, neutuléh peutanyaan bak WA mantong lagèe ka geupeugah bunoe, 'oh treuk, tacok watèe 10 minét, taci baca peutanyaan nyan, putra nyang geutanyong, meutameudoa beuna jawaban, meunyoe hana jawaban, insya Allah akan geujaweueb lé, hanjeuet lôn jaweueb ilôn, akan geujaweueb lé gurèe-gurèe geutanyoe. Ka. Mak meutuwah, hadirin muslimin yang dirahmati Allah. sesuai seiring dengan perjalanan zaman dan kejahatan, kehinaan dalam kehidupan semasa di dunia nyoe, leubeh-leubeh dengan suasana nyang suasana lagée nyoe. Nyoe suasana tanyoe udeb teungku bit-bit akhir zaman. Nyan watée teujadi keujadian prang panyang-panyang raya-raya di Palestina, dalam hadis Nabi neupeugah, "Al-Mahdiyu rajulun min waladi." Nabi ka lheueh neupeuingat dari baroe jih. Tanyoe judul memperingati Maulid Nabi Muhammad. Berarti memperingati Maulid Nabi Muhammad, kita memperingati syariat yang terlahirkan, syariat Allah yang terlahirkan di dalam perjuangan Baginda Nabi Muhammad. Islam ka lheueh jaya dan ka lheueh sempurna. Uroe nyoe, umu donya nyang na dalam Islam, dari masa perjuangan Nabi Muhammad, dari masa Nabi neuhijrah sampai dengan uroe nyoe, nyoe ka 1445 Hijriah. Meunyoe takalon dalam ayat Al-Quran, Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Yudabbirul amra bainas samawati wal ard." Nan teupeue arti? Allah ka lheueh meupeuteuntée, yudabbir, Allah telah mentadbirkan. Peue makna? Allah ka lheueh meupeugah keutetapan kapan dunia ini diciptakan dan kapan dunia ini akan Allah Taala hancurkan. Yudabbirul amra bainas samawati wal ard. Allah ka lheueh meupeuteuntée donya nyoe sampai pajan umu. Nyang makna tadbir, Allah ka lheueh neupeugah aturan, dan aturan nyan hana neubah lé Allah. Pakon hana neubah? Karena ka lheueh na juga dalam Al-Quran. Peue neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Wala tabdilu li sunnatillahi tabdila." Bék tajak reuncana lé geutanyoe manusia, bék tajak pike lé geutanyoe manusia, asai taubah keuputusan Allah. Keuputusan Allah han beurubah keucuali nyang neubah keudroe lé Allah. Urusan langét ka lheueh na dalam keutetapan Allah, urusan di bumoe juga ka lheueh na dalam keutetapan Allah. Ha. Baru na ka dari masyarakat, nyoe dang-dang meutamah lom. Ha, meunyoe nyoe dumnoe seudeukah, ka leubeh kok trek ka peugah haba, kok di seudeukah. Ha, tapi insya Allah Taala meutamah lé. Ha? Ha, nyoe gohlom geuduek ureueng tuha, nyoe bibi gohlom na pura-pura. Nyoe pai geuduek peugah that-that. Bék sampai kutanda nyoe. Nyoe, tanda-tanda geude biah na kuaeu neulih. Hang kujak lé. Neupikir, geutak kai ku ilong. Hana, cit brigade ku. Teungoh teutan. Badan teusakét, man ipah that udeb. Meunyoe droen kadang meuneuja lé. Nah, nyoe nyang kana nyang pat ilée silapis, alhamdulillah daripada mak-mak kamoe, nyang kana nyang pat 1.841.000 rupiah. Nyang kana. Nyang kana nyang pat, 1.841.000. Nyang kana, kana 40.000 teuma. Kana 1.861.000. Nah, meuhana trok 10 juta, bukon tapi-tapi. Ya Allah, na oi 500 baru. Mantang lagoe oi 500. Apa peti? Ha? Nyoe keu bukti, keu peuleumah. Ha? Gampông nyoe na péng koleksi, mantong na oi 500. Kon hirup jai. Ha, nyoe bimbing ku, hana kungkram-kram lôn. Ha. Seudeukah nyang reuncana jok keu lôn, meunyoe kalian pasoe lam amplop, mé keunoe, lôn bileueng. Ha, cicok mé keunoe. Nyoe, teukeudi meunyoe paké ka keu, ilôn pih ka kung paké ngon ureueng droe. Reuncana kumeulheueh ngon Israel. Ha, nyang meunan, ha. Bajée-bajée nyoe, wak cok laén lagi. Kuwak cok balek, dan nyoe kukeubah keu ija kafan ku, kalau kupeugah kuman lé deh. Nah, nyoe ata keu lôn. Ha, ci bileueng ni. Ci buka, ci bileueng. Ha, ngat keutika tapeugah kuman. Ka. Yudabbirul amra baina samawati wal ard. Rasulullah ka lheueh peugah kuman di ateueh keuputusan Allah. Watée treun ayat nyan, Allah neubri izin keu Nabi untuk teumanyong. Ha, nyoe tapeugah bak aturan teuntang, ha, sampai trok uroe kiamat. Aduh. Saya tengok. Ha, berarti, ha, nyang pat, ha, nyang peuleumah bawah nyang benteng ya tayang-tayang padum. Padum tayang saya tengok. Ha, berarti seudeukah ureuëng nyoe, ha, nyang neujok, ha, lam amplop, nyang neupeugah neujok keu lôn, 3.500.000. Tamah 1.840.000, oh kon, na tamah 20.000. 1.861.000. Jitamah lé. 3 juta siteungoh, tamah 1.861.000 nyang kana. Ha, padub na mandum, kamé keureuja kana. Ha. Nyang jeulaih nyang ka lheueh lé teupeu lé seudeukah lôn. Nyoe seudeukah ini, nyoe seudeukah ini keu lôn, bah. Ya, bah. Ho panitia, ho panitia lé. Droeneuh. Nyoe berarti seudeukah ka biya kah? Hana kujok, mak, bah. Ka kujok keunoe. 5.360.000. Ah, berarti nyang kana 5 juta 361.000. Hana leuling. Untuk tapreh bak 5 juta, bak 3 juta, 5 juta tu sagai. Ha? Ha, Teungku Keuchik. Kulakée bak droe lé bak soe teuh. Ya bah. Ha, keuchik sang nyang hana neucok gaji kali nyoe sibuleuen keudroe hana peue-peue. Tapi ka awak Palestina, nyan jeuet droe keu keuchik urosan na deungoe awak Palestina, na kudeungoe meunan. Nah, dipiléh keuchik uroe nyan na deungoe keuchik nyoe. Ha, meunan sit keu ureuëng-ureuëng laén. Nyoe lakée meu'ah bak keuchik, kon nyet-nyet. Ha, bentuk ya biya ka eta keu nyet-nyet, dah, keudeh. Miah na trok di kerja na kupiôh-piôh. Ha, nyang ka lôn peugah pengumuman, mak meutuah beutôi buah. 500 juta nyan ka tapeugah pengumuman bak masyarakat. Tameudoa nyoe tacimita lé bacut-bacut. Nyang kana biya padub ka meuhina, insya Allah. Ha, nyoe nyang jeulaih untuk minét nyoe ilée le seudeukah lôn. Ureuëng droen ramé-ramé 1 juta 8. Ikée sidroe pun 3 juta siteungoh. Ho le? Le lom, ha? Ha, nyoe ka bék neupike teuh pane nyang gak geureutak, tanyoe pane hana geujok. Meunyo hana kujok, berarti lôn kadzib. Saya pendusta. Rugoe. Kujak duek ngon ureuëng droeneuh uroe-uroe malam. Rugoe. Lôn malam nyoe neujak undang lé ureuëng droeneuh ateueh nama pencerahan neuyue bi keu agama, rupanya lôn nyoe manusia paling sulit ateueh rhueng donya. Meunyoe kucok nyoe, bék geupeuidin lé Allah Taala sampai donya akhirat. Han kucok lé geutanyoe. Karena ka kuikrar kujok keu Palestina. Ka lhée malam. Kan gata kai kucupo, teungoh kulawan kri. Wati droe Nabi Yakub ke kai na, droe na, na jeuet jujok duduk na na. Kan ikhlas iboh, teungoh kulawan kri. Sabab hana ikhlas meunyoe mantong kri nyoe ke. Nyoe peue kubah-bah péng, hai jai dayah mubreuh hana ngon kubloe. Breuh keu awak nyoe lawét nyoe mutang-mutang. Jajan awak nyoe lawét nyoe lôn mutang. Rata ureuëng ka bék keulipu, kulakée mutang that kujok jajan keu aneuk ku dayah. Kan keupulai, karena dalam Al-Quran meunan neupeugah, i Nabi meunan neupeugah, mandum ka lheueh jelas dalam catatan, nyang kriet sayang keu hareuta han geupeutamong syeuruga. Lôn malam nyoe kan masalah sok beuhe, sok nyoe, sok jih. Saya sedang melawan kebakhilan. Lôn teungoh kulawan beuhe, wa takasulana. Peunyakét beuhe, jeumot hana iduek bak ureuëng beuhe. Meunyoe hana talawan, nyan beuhe nyan peunyakét. Wajéb talawan sampai jeumot geutanyoe keupada Allah. Wajéb talawan lé geutanyoe, meunyoe kriet mantong wajéb lawan kriet nyan, sampai geutanyoe bék meuikat deungon aturan Allah. Nabi neupeugah, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi." Meunyoe mantong na Nabi Muhammad, geubeudoh Nabi malam nyoe biak peusapat sumbangan. Ôh Meulasak, gampông Blang, Lhok Kaju. Tajeuet cok 5 juta rupiah meunyoe Nabi jak. Han tajeuet. Uroe nyoe Nabi memang hana neujak, tapi Nabi ka lheueh geupeusaleh, ka lheueh geupeusaheh dalam agama. Nabi ka lheueh geupeusaheh dalam syariat, nyang bahwa aturan Nabi hana beurubah. Nyoe malam nyoe keukuatan. Nyoe peue iya? Cit, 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 pakai saya bila mulut Nabi tu dah. Cit kalau mai tamang iya dalam. Ujeuen na? Teungoh ujeuen na? Oh, pula. Ka trôk beuraya. Nah, laén suasana ujeuen. Nah, ka. Tariwang bak ata sayang. Allah ka lheueh neupeuteuntèe, watèe nyan, watèe treun ayat yudabbirul amra bainas samawati wal ard, na neutukon geupeutreun ayat nyan lé Allah, Nabi neuteumanyong lé Allah. Wahai Allah, lôn na trép treuk donya nyoe, ya Allah. Padum trép treuk umu donya nyang neujôk keu lôn beserta umat lôn. Sabab umat Nabi Muhammad nyoe geutanyoe nyoe umat terakhir, umat akhir zaman. Nabi neutanyong bak Allah, dum na trép. Allah neujaweueb, umu donya Muhammad. Oh, hai, hai. Nah, baik, salah, salah. Umu donya Muhammad 1000 treuk. Watèe nyan neupeugah lé Allah, neupeugah lé Rasulullah, "Ya Allah, meunyoe memang donya nyoe 1000 thôn treuk, berarti paneuk that umu donya nyoe, ya Allah, bagi umat lôn teungoh dit that." Treuklah ayat, "Yudabbirul amra bainas samawati wal ard." Muhammad, nyan ka lheueh na dalam keutetapan. Ya Allah, lôn mohon neutamah. Lôn lakèe bak Droeneuh, ya Allah, neutamah. Meunyoe dubnoe neujôk keu lôn, pat beda lôn ngon Nabi Adam. Nabi Adam neubri watèe lé Allah Taala dalam donya 1000. Berarti, ya Allah, walaupun umu lôn hana trôk 1000, jatah umat lôn 1000, hana, ya Allah, neutamah. Neupeugah lé Allah, bonus Muhammad. Meunyoe umat gata gèt, nyan neupeugah dalam tafsir Qurtubi, meunyoe umat gata gèt Muhammad, artinya udép ibadat hana jipeubuet maksiat, na diingat keu lôn Muhammad, seulama mantong na nyang ingat keu lôn dalam donya nyoe daripada umat gata Muhammad, lôn tamah 500. Trôk hana, hana lôn leubeh bak 500 dan hana lôn kureueng bak 500. Tapi Muhammad, nyoe ata hadiah. Meunyoe memang awak nyoe gèt, lôn peutrôk. Meunyoe awak nyoe hana gèt, lôn sutôp. Tapi ingat, Muhammad, ka lheueh neupeugah lé Nabi. Man meunyoe uroe nyoe 1445. Meunyoe memang tadong jubah 1000 teungoh, ka 50 thôn treuk. Mandum ureueng hana geupeucaya. Ureueng mandum geupeugah, dan tanyoe sendiri bertanya-tanya, "Eh, nyoe teuma umu donya 55 thôn treuk?" Nyang meusti tatanyong lé geutanyoe. Meunyoe teukeudi nyoe pakon, meunyoe kon pakon. Kan berarti meunyoe 55 thôn treuk umu donya, kok tahu tang kiamat, eh? Iban cerita nabang bèk kiamat, kiamat. Tanda dajeuet cukôp toe ka iteubiet, neutuléh empat, eh? Wa min alamati, di antara tanda, wa min amarati qarbi khurujihi, di antara tanda toe that dajeuet iteubiet, qillatul amaru bil ma'ruf wa naha 'anil munkar. Tanda Dajjal sudah sangat dekat dengan kejahatannya, maka nyang tanyoe rumpok lam donya nyoe sangat sedikit ureueng nyang peubuet amar ma'ruf nahi mungkar. Nyoe di antara geutanyoe, nyoe tajaweueb jujur-jujur na. Tanyoe dalam gampông nyoe mandum ureueng Islam, mandum ureueng meuiman, inong dan agam. Lôn tanyong bak droeneuh ma, di antara buet nyang ma'ruf, na rôh seumayang jeumaah? Rôh. Hai, peue nyang leupah na buet kamoe? Seumbahyang jamaah limong watèe na rôh dalam syariat Allah? Nyoe buet ma'ruf nyan? Nyoe bukon? Nyang lôn neuk tanyong, nyoe meulasah. Saboh le ureuëng jak bak jamaah lam gampông nyoe seumayang limong watée ngon ureuëng hana jak. Neujaweueb jujur. Selesai. Ka beureh. Na lah jawaban. Keupeue jak pike keu u luwa donya, u luwa nanggroe? Lam gampông, saboh le ureuëng nyang peumurah até ngon ureuëng kriet, neujaweueb. Teumasok droe kan? Tanyoe tapeugah keunan, peugah bak meukeue-keue. Saboh ramé ureuëng jak beuet lam gampông nyoe ngon ureuëng hana jak. Ramé ureuëng hana jak ke? Jak beuet, buet makruf, buet nyang göt. Hana jak beuet, buet mungkar. Neutuléh dalam kitab, tanda dajeue ka toe tauhid, di nyang makruf dan hana soe lawan lé nyang mungkar. Ureuëng ka mangat deungon keusalahan. Makna mungkar nyan putra lé dia, kesalahan yang dikira salah dalam agama. Kita tidak melihat orang lain salah karena kita juga bersalah. Saboh le lam gampông nyoe, ureuëng meuupat ngon ureuëng meuratéb.